Bonswar e bienveni pou swiv nou biltin nouvel pou sa mardi le 22 desam. Nou demar avek bann gran tit. Premie lo vaksin COVID-19 i ariv dan pei ozordi e bann linspekter lasante inn pas dan bann magazin an vil pou verifie si dimoun i respekte mezir lasante pou COVID-19. Gouverner Labank Santral inn anonse ki polisi moneter pou sa prosin 3 mwa pou reste parey, anvi sitiasion lekonomi pei e devlopman internasional. Bann letablisman ki ena license bar pou aprezan kapav akomod bann band, me anba sertin kondision, tel ki linplimantasion bann gidans lasante piblik e kontrol tapaz. Komite pou reform lalwa zanfan i ekspekte prezant enn proze de lwa avek Lasanble Nasional avek bi ranplas lalwa aktiel ki konsern labi seksiel dan kod penal. E bann pei Linion Eropeen inn koup tou kontak avek Grann Bretagn, swivan lanons ki nouvo version viris korona inn koumans afekte sa pei. Nou aprezan al lor bann detay. Premie lo vaksin kont COVID-19 i ariv dan pei ozordi. Sa i 50 000 doz Sinopharm, enn vaksin ki fer Lasinn e ki Sesel inn gagne avek gouvernman Lemira Arab Ini, swivan vizit ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer laba. Vaksin ki bann dimoun Lemira Arab Ini inn koumans pran. Sef egzekitif Lazans Swin Lasante, Dokter Danny Louange, i dir ki pou lemoman, zot ankor pe travay lor fason ki sa vaksin pou gagn administre avek popilasion e ki pou lemoman, zot pankor defini egzakteman kan vaksin pou gagn done. Nou bizin travay lor ki bann target population, lekel ki pou gagne avan, lekel pou gagne pli tar. Nou bizin rode ki manier nou pou vaksine bann dimoun. Ena enn kantite laspe dan sa exercise ki nou bizin fer. So alor, pou reponn ou kestion, nou napa enn dat spesifik, me selman nou pe get li dan Zanvie, late Zanvie, e pankor konfirme. Ena enn tim ki travay lor la e nou pou inform zot letan nou fini gagn tou bann detay. Pou nou Sesel, nou sanse ki nou ankor dan enn sitiasion, enn kondision ki bon, nou pa bizin rush pou nou koumans vaksine. Me selman, pa akoz nou pa dan enn kondision kouma ki nou pou lay back and contemplate lor la. Nou pe actively fer bann travay pou fer sir ki letan nou donn vaksin, inn gagn done par clear evidence, e nou fer sir ki i safe pou nou popilasion, e nou donn li dan enn fason ki nou kouver bann dimoun ki at risk avan. Akoz deza nou fini kalkile bann dimoun ki at risk, nou bann travay lasante, bann travayer essential services, parey lapolis e tou lezot, bann elderly, bann dimoun aze, e sa bann gran popilasion ki nou pou targete o koumansman. E dokter, mo kone ou dir ankor dan pe diskision, ki pou gagn roll out and so on, sirman i pa pou enn kiksoz forse lor dimoun sa. Vaksin i pa enn kiksoz ki nou forse, non, e zame fors dimoun pou donn vaksin. E toukour samem ki inportan ki nou ena enn campaign pou edik dimoun linportans sa vaksin. Sa vaksin, i enn vaksin ki parey bann lezot, i mem kategori avek bann lezot vaksin ki nou servi dan lepase. Alor, i pa enn teknolozi diferan avek sa ki nou abitie avek. Alor, li fasil pou nou kapav fer sa logistics, keep sa cold chain, ki inportan pou nou, ki nou pa le vaksin i gate. Si ou fer kalkilasion avek sa 50 000, vre, sa Sinopharm, ou bizin de doz. So, si ou kalkile, very simple mathematic, 50 000 doses, savedir 25 dimoun ki pou benefisie. 25 000. Sorry, 25 000 dimoun ki pou benefisie pou sa vaksin. So, again, lekel sa 25 000 dimoun ki pou gagne, again, i fall back to nou plan. Depi ki bann vaksin koumans vaksine atraver lemond, lor media sosial ena plizier video, oubien komanter, oubien bann meme ki pe montre lefe negatif ki kapav ena lor dimoun. Petet reasir enn tipe popilasion ki, ou kone, ki mem kiksoz ete. Wi. Non, i normal pou dimoun reakte avek bann, sirtou vaksin, akoz sa osi nou gagn sa dan lepase avek bann lezot vaksin ki nou roll out. E nou vwar fason pou kapav ed dimoun pou konpran plis lor bann vaksin e bann public education. Nou ena enn tim ki pe travay lor la, nou pou tou fason, tou bann metod pou nou kapav edik dimoun akoz zot bizin pran sa vaksin, akoz li inportan pou zot gagn vaksine. Reprezantan Minister Lasante inn dir ki, an zeneral, manm piblik pe met mask dan bann laboutik e dan lezot landrwa komersial an vil. Sa bann reprezantan Minister Lasante inn pas an vil bomatin, kot zot inn ramas linformasion avek boutikie e klian. Zot dir ki sa linformasion pou ed zot pli bien sible zot kanpagn sansibilizasion e prevansion. Met mask dan bis piblik li obligatwar e pasaze pe respekte sa direktiv. Li osi ena plizier biznes an vil kot li obligatwar pou met mask e sanitize lame. Enn lexanp, li bann laboutik. Sa ti aparan an vil bomatin, letan zofisie Minister Lasante ti pe pase pou vwar ki zistans direktiv pou sanitize lame e met mask ti pe gagn respekte. Apre nou lok laport, sirtou nou fer, nou ena enn kemikal ki nou servi, nou pas lor lok. Ki manier zot vwar bann dimoun ki vinn kot zot, zot swiv bann mezir bien? Yeah. Sanitize, keep distance. Yeah. Zot pa gagn okenn bann kontrint, bann problem. Zofisie Minister Lasante ti'nn diviz an trwa group pou pas dan bann laboutik. Nou ti zwenn enn group dirize par Nancy Ning Ping Cheng kot batiman Quadrant. Zot ti'nn fek fini pas dan bann laboutik Lari Quincy e osi kot Camion Hall. An zeneral, bann laboutik, mo vwar zot, zot pe bien apply bann mezir ki gagn met an plas, parey lor kote sanitizing, pou dimoun met mask, apre pou zot gard distans. Me selman parfwa, ena sertin kontrint ki zot fer fas avek, parey kot bann klian pe refize pou fer inpe sa bann mezir. Me selman apre ki zot inn antre an konsiltasion, enn ti dialog avek sa bann dimoun, zot explike akoz sa bann mezir neseser, klian i fer li. Me selman, pou dir, overall, zot pe fer ase bien. Eski zot pou fer letour ankor dan lavil pli tar, dan lezot zour, pou regarde ki manier dimoun pe aksepte sa bann mezir? Sa i nou deziem faz ki nou'nn fer. Nou ti koumans premie semenn pase, kot nou ti pas dan enn de bann lezot mall. E ozordi, nou'nn kontign li dan lavil. Be parey nou bann lezot aktivite outreach ki nou'nn fer, ki ti koumans avek bann diferan manm piblik ki ti vinn dan lavil, apre nou ti pran li, nou ti amenn dan lakominote, kot nou ti pran bann diferan health centres. Pou la osi, nou pou fer parey. Nou pou sorti dan lavil, nou pou al angaz avek bann lezot partener dan lakominote, e la nou pou amenn li dan bann distrik, kot nou pou get dan bann lezot ti laboutik ki dimoun pe fer. Yer mo pase, zot ti actually pe met laliny, hein? Zot ti pe bien kontrole, hein? Selman nou kontrol ase bien, se sa, dimoun bien konpran, tou dimoun konpran. Ok, wi. Ok. Parmi bann landrwa ki deziem group ti pase, ti dan bann laboutik kot Premier Building, enn parmi ti Tani's. Son reprezantan, Marie-France Sanguignon, inn dir ki zot pe respekte bann direktiv Minister Lasante. Nou pran zis sink klian alafwa. Apre, leres nou ferm laport, nou kit zot deor. Ler enn i ale, nou fer enn antre. Me li pa tro difisil pou nou, akoz zot inn fini adapte avek sa. Kot i konsern sanitize, met mask? Wi, laplipar i mete. Lynn Vidot ti pe diriz sa deziem group. Li dir ki semenn pase osi, zot ti pe fer sa aktivite dan lavil. Sa bann informasion ki zot pe kolekte la, apre ki zot pe al fer avek? Nou servi sa linformasion pou nou konnen ki manier nou pou target nou ledikasion. Par exanp, la nou konnen pou dir dimoun i pe met mask. Nou pa pou kontinielman dir dimoun met mask, me plito nou pou dir zot ki manier pou met enn mask bien, ki manier pou swazir enn mask ki ale ek zot, e ki bann lezot kiksoz. Akoz dimoun i kontigne pe tann met mask, zot pe mete, nou servi sa bann linformasion pou nou konnen kot pou target nou bann ledikasion. Si dimoun pe met mask dan bis, dan laboutik ek dan lezot landrwa letan zot pe al rod enn servis, li reste pou manm piblik osi met mask ler zot dan gran group. La, avek lanons ki enn nouvo tip viris COVID-19 inn gagn detekte Gran Bretagn, li dir tousel ki fodre pran plis prekosion. E nou kontigne avek COVID-19, kot ena Minister Lasante ki'nn fer sorti sertin nouvo gidans pou fer fas avek variasion ki ena dan viris COVID-19 ki pe afekte pei tel ki Grann Bretagn e Sid Afrik. Dan enn kominike, Minister Lasante inn dir ki apartir demin ziska le 31 desam, tou viziter sorti Sid Afrik ki pe ariv dan pei pa pou gagn permision pou reste dan zot rezidans prive, me zot pou bizin boukte akomodasion dan enn letablisman, pardon, kategori 2 pou omwin 10 zour avan ki zot gagn teste. Si zot negatif, zot kapav konplet zot 4 zour kot zot rezidans oubien dan enn letablisman kategori 1. Kanta bann rezidan permanan e bann dimoun ki ena permi travay ki pe vinn dan pei sorti Sid Afrik, zot pou bizin al dan enn fasilite karantenn pou omwin 10 zour avan ki zot gagn teste. E apartir le 31 desam, Sid Afrik pou nepli lor lalis bann pei ki viziter i kapav vinn Sesel. Kanta Grann Bretagn, apartir lindi le 28 desam, i pou nepli lor lalis bann pei kot viziter i kapav rantre Sesel. Seselwa rezidan permanan e bann dimoun ki ena permi travay i kapav rantre dan pei, me zot pou bizin al dan bann fasilite karantenn. Sa bann mezir pou ale ziska lafin zanvie e pou gagn revwar anmezir ki kiksoz i deroule. Labank Santral inn deside gard so polisi moneter parey ti ete sa dernie 3 mwa, sa apre ki so board inn konsider sitiasion aktiel lekonomi pei, lezot devlopman e osi devlopman lor nivo internasional. Antretan, gouverner Labank Santral i dir ki inportan ki bidze 2021 i enn ki tre disipline, sirtou la ki resours gouvernman pou ena pou travay avek pou pli mwins ki sa lane. Desizion ki board Labank Santral inn pran pou gard polisi moneter parey ti ete sa dernie 3 mwa, i baze lor plizier fakter. Sa i bann devlopman exteryer kot lekonomi inn preski dir tonbe, inkli prozeksion ki pri karbiran i ogmante baze lor demann letan lekonomi repran e prozeksion ki pri manze osi i ogmante. Lor kote realite pei, Labank Santral inn konsider performans lindistri tourism, kot dan sa trwaziem kar lane inn ena enn ameliorasion vi ki airport ti rekoumans akeyir vol komersial an out e plis touris inn koumans ariv dan pei. E osi performans lindistri lapes, kot prodiksion e lexportasion ton dan bwat inn ede soutenir lekonomi. Toudmem, gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki sa bann ameliorasion lokal i pa ase pou sa ki pei i vreman bizin an se moman. Alor, polisi moneter i reste parey pou sa prosin 3 mwa pou kapav ena sa stabilite dan pri. Labank Santral i bizin pran li enn pozision tre balanse. Dan kote, i bizin fer sir pou dir son lobzektif prinsipal i pa gagn afekte, me ki lezot fason i bizin travay lor sa lobzektif, ler i bizin donn enn soutien lekonomi, ki tre inportan an se moman. So, samem sa ki'nn deside pou li kit son polisi moneter stab, ki an mwayenn, i pe donn enn 50-50 lor stabilite dan pri, me servi son kominikasion pli for pou edik lapopilasion, pou sey met to lesanz anba kontrol, akoz se sa ki pe donn nou enn logmantasion dan pri zeneral, me anmemtan met son konsantrasion pou ed sekter prive pou zot pa war zot dan plis difikilte. Lezot devlopman ki Labank Santral inn konsidere, i inkli abilite lekonomi pei pou repran, abilite pei pou repey loan, det exteryer, logmantasion dan pri an zeneral, e mezir ki gagn met an plas, inkli sispansion 13em mwa saler e program FA4JR. Vi ki bidze pou lane prosenn pa ankor pare, i fer premie fwa ki Labank Santral i pronons son polisi moneter lafin lane san kone kwa ki ena dan bidze sa prosenn lane. La, gouverner Labank Santral inn dir ki inportan ki sa enn bidze i enn ki disipline an term depans ki gouvernman pou fer, anvi ki resours ki pou ena pou travay avek pou pli mwins ki sa lane. Si depans gouvernman i vinn otan plis ki 2020, nou pou ena enn problem. Nou pe met an plas enn sistem kot enn zanfan i donn so levidans enn sel fwa, e sa i gagn adopte par lakour. I best practice lemond. Ena osi bann sistem arkeik ki existe Sesel ki nou pe sey vreman zete. Ler dimoun i rape ou, lapolis i amenn ou kordgard pou idantifie sa dimoun. Zot met sa dimoun avek plizier lezot dimoun debout dan identity parade, zot demann ou al tous sa dimoun. Sa pou mwa, dan 2020, ki sa striktir ankor existe, i vreman aberan. Nou pa kapav kontigne avek enn sistem koumsa. Nou bizin adopte sistem ki existe partou dan lemond, ki sa dimoun ki pe idantifie so agreser, i deryer enn screen, ki sa dimoun pa kapav war li, me li kapav war sa dimoun. Ou'nn dir ki zot pa pou kapav amann kod penal, me si sa proze de lwa i pase, eski sa i pou ranplas sa ki la dan kod penal? Wi. I pou ena sa ki nou apel bann consequential amendments, i pou ena inpak lor kod penal, savedir sa bann lofans dan kod penal, i pou gagn repealed, e nou, nou pou amenn sa nouvo lalwa, nou pe espere, pa nou ki fer lalwa, nou propozision avek gouvernman, si gouvernman i aksepte, i ava Lasanble, ki i ena enn standalone lalwa pou sexual offences. Parey lalwa drog, lalwa drog pa dan kod penal, Misuse of Drugs Act i apar. E akoz i pou ena bann amannman, parey mo'nn dir ou consequential, par exanp, lalwa levidans pou bizin sanze, apre Children's Act osi, pou ena sertin provizion ladan ki pou bizin sanze pou proteksion zanfan, proteksion miner an zeneral. Ena bann sertin ka oparavan ki'nn pas devan sosial, kot, par exanp, paran inn interveni, inn deside retir case, e la sa zanfan pa gagn enn sertin form lazistis. Eski sa proze de lwa pe pran kont zanfan, oubien pou donn paran sa drwa pou dir non, mo pa pe fer case pou mo zanfan? Normalman, paran napa okenn drwa pou defann enn prosekision ki pe arive ankour. E anfet, i ena, parey ou kone, i ena plizier krim ki sa viktim, i pa donn levidans. Ler ariv enn mert, sa dimoun inn mor. Li pa kapav donn levidans pou dir ou lekel ki'nn touy li. E pareyman, si enn dimoun inn fer enn lofans, inn agres mwa sexielman, oubien inn vol mo zafer, i pa vreman neseser ki mwa, mo al ankour pou dir ki'nn arive, si linvestigasion lapolis inn kapav etabli sa bann krim, ok? I ena case, mo agree avek ou, kot sa zanfan inn vini, inn vinn davans li, inn dir ek son teacher li, oubien inn dir avek enn zanmi, oubien inn dir avek enn vwazin, e case inn progrese, ler i ariv ankour, i ena sertin paran ki'nn vini, "Ah, ou kone, sa mama pa ti kone ki ti pe fer, se pa kwa," bann leskiz inkrwayab. E nou'nn fini pardonn sa dimoun, et cetera, et cetera. Epi amenn komision dan lakour, ou kone, ki pou nou, i aberan, parey mo'nn explik ou. E sa proze ki nou pe sizere, ki sa zanfan i donn son levidans enn sel fwa, i pou defann ki sa kalite kiksoz i arive. Ler inn fini donn son statement premie fwa, inn fini done. Pa enn paran ki kapav interveni pou dir tir case, i pou enn tipe ed sa sitiasion. Toultan ena sa kestion lor sa bout dan lalwa kot i dir enn zanfan 15 an i kapav donn consent pou fer sexual intercourse. So, anba sa proze de lwa, kwa ki pou gagn konsidere kouma, ki laz ki pou gagn konsidere kouma enn zanfan oubien ki kapav donn consent? Laz konsantman, i pou toultan ena enn deba nasional lor la. Sa ki mo le explik zot, se ki nou pe propoz enn kiksoz, me sa, ler nou fini henn sa avek Prezidan Ramkalawan, sa ki nou espere pou arive, se enn deba nasional lor sa bann propozision ki nou pe fer. Ok? E nou le lans sa an mars, akoz an mars, parey ou kone, nou toultan selebre enn lasemenn pou zanfan, Children's Day, e nou le fer, premierman, enn deba kot bann zanfan zot mem pou pran par ladan. 15 an, i pa enn laz konsantman. I pa ti zame enn laz konsantman. Si ou ena drwa vote ler ou ena 18 an, savedir lalwa pe dir ou ki ou disernman i 18 an. I pa ler ou ena 15 an, 14 an, 13 an. Sa ki nou'nn fer dan sa lalwa, se enn gradasion kwa ki pli serye. Si ou fer sex ek enn marmay anba 13 an, li pli serye ki si ou fer sex ek enn marmay 15 an. Nou pe sey fer enpe sa gradasion. Me at the end of the day, sa ki nou pe propoze, pa nou ki pou pran sa desizion lor sa 13, 14, 15, 16 an. Selman, sa ki nou pe dir, se ki konsantman enn zanfan pa zame enn defans. Enn zanfan pa kapav konsanti. Ok? Sa, dan nou lalwa ki nou pe propoze, li kler. Li zis nou bizin rekonet ki de marmay 17 an ki pe fer sex, li pa mem kiksoz ki enn grann 30 an pe fer sex ek enn marmay 13 an. Li ena enn gradasion ki nou bizin build dan sa propozision. E se sa ki nou pe fer. Me selman mo krwar ki nasionalman nou pa pou dakor. Pa tou ki pou dakor, sa bann zafer 13 an, 15 an, 17 an. E li pou bizin enn konsansis ki pou gagn pran par Lasanble. Sa pa mo job, nou pe zis propoze. Nou komite, nou pa la pou nou inpoz nanye lor dimoun. Nou bann propozision, nou bann rekomandasion ki nou pou fer, se pou zot prezan explore, regarde si zot dakor, si zot pa dakor. Parey nou ti fer pou Kod Sivil, parey mo ti antet pou Kod Sivil, nou ti fer mem zafer, nou fer bann propozision, apre nou les zot diskite e zot dir nou kwa ki zot krwar li pli konvenab pou Sesel. Minis pou Zafer Lafami, Marie-Céline Zialor, inn dir ki satisfe avek vizit ki inn fer bomatin kot NCC. Minis Zialor, ki ti li tousel lor sa vizit familiarizasion, ti'nn vwar avek konsey so bann staff bann servis ki ofer. Minis Zialor ti osi zwenn tou bann staff dan enn rankont pou gagn enn pli bon apersi lor bann konsern ki zot ena e osi bann kontrint ki zot pe fer fas avek. Mo satisfe avek sa ki mo pe vwar fizikman, zot building, zot latmosfer inn gagn bien maintain, apar kekfwa petet landrwa pou marmay zwe deor, bann klian ki vinn isi avek zot paran, sa nou pou bizin regard enn proze pou nou kapav fer. Selman an zeneral, bi se pou familiariz avek plito staff, pou regarde ki zot pe dir, ki zot linpresion zot, e zot laspirasion pou nou kapav bouz devan. Me selman an zeneral, an term fizik, so lokasion, an term lofis, ki manier li ete, bann servis ki pe ofer, mo krwar li satisfe, nou bizin prezan la zis amelior lor la. Partou dan restriktirasion, NCC bizin evolie e nou bizin, li enn konsey, li enn konsey pou bann zanfan. Ena ler li fonksionn parey lazans, ena ler li ena enn bann duplication ki arive ant konsey zanfan avek konsey pou lazenes. Nou pou bizin armonize, regarde, e nou ava, letan nou fini avek bann restriktirasion, nou ava kapav anonse si ena bann sanzman, ki manier sa bann sanzman pou efektie. Selman nou bizin regard plan tou sa bann lorganizasion, regarde ki manier li fit in, pa zis avek nou dan minister selman. Andeor osi, nou bizin fer konversasion avek, par exanp, Minister Ledikasion, konversasion avek Minister Lasante, pou nou kapav pran sa bann desizion. E Minis Zialor inn osi fer vizit familiarizasion lor Pralin ek La Digue. Bi so vizit lor sa de zil, sete pou vwar enpe bann fasilite sportiv ki ena e osi zwenn avek bann zofisie so minister e distrik pou diskit enpe lor bann defi e resours ki zot ena. Minis Zialor ti koumans so vizit La Digue kot Sports Complex L'Union. Parmi bann landrwa ki minis ti vizite, i Sport Complex La Digue. Ena 24 an depi ki Sport Complex ti ouver, me ziska la, napa okenn renovasion ki'nn fer dan sa landrwa. Diferan atlet i servi sa landrwa, par exanp, pou zwe volleyball, football e atletik. Responsab spor rezional, Elsie Ernesta, i dir ki ena boukou zenn ki interese pou fer bann lezot spor, me i mank fasilite La Digue. Non, ler ou get lor La Digue, ena enn ta zanfan ki kontan fer spor, ki kontan fer son atletik, sirtou football. Ena enn bonpe marmay, ler lekol li large, oua, ena enn ti laplenn ki'nn fer anba Anse Rayon, ena sa enn ki zot anvi, me selman zot napa kekfwa sa landrwa. Li parey la kot stadium la. Sa enn ki la, bann tim football ki vinn train. La parey Anse Rayon ena son youth koumela, La Passe ena son youth. Prezan ler sa senior pe train la, bann marmay gagn sa ti bout laba pou zot zwe, oubien pou zot train. Vi ki ti pou ena laplenn laba ki ti pou zis training, ki nou gagn promet. Mo pa kone avek letan si nou a gagne. Nou ena enn ti klib swimming ki fek forme. Li demande enn swimming pool La Digue, mo kone mo pou kapav fer mirak. la avek sa Covid, me selman i demann nou enn swimming pool, akoz ena enn bonpe marmay, enn bonpe zanfan ki montre sa lintere. Akoz nou ale, difisil pou nou sorti la, al Praslin, oubien ankor remersie Misie Payet, ki marmay bizin al train 5 er bomatin ziska 7 er, zis akoz pou pa disturb klian. Answit, minis ti vizit biro Konsey Nasional pou Lazenes, SNYC, ki baze dan batiman Fon Ponchon La Passe, kot inn noubou koz avek serten bann travayer. Pou lemoman, sa biro pe ofer servis internet e printing pou bann zenn, me ena demann pou agrandi sa fasilite. Minis inn osi ankouraz bann travayer lazenes pou organiz plis aktivite kiltirel pou atir plis zenn. Nou konnen kan nou pe al lor cultural tourism, nou pe al koz lor sa bann lot kalite pou touris vinn enjoy as well as gagn as much as possible. Non, me li aktivite ekonomik, wi, pou nou pa perdi nou leritaz as well, pou li bouze, pou nou pa perdi, nou bizin sey de fason diferan la, how nou pe fer enpe de sa bann restriktirasyon, de sa bann bouze, how, mazinn enpe how nou, 2021, nou met enpe program. Letan ki inn La Digue, Minis Zialor ti osi rann vizit lafami Ladous, kot ena de adilt dezabilite. Manm elekte pou La Digue, Rocky Uranie, i dir ki apre vizit minis, i pou kapav gagn enn pli bonn ide lor bann fasilite ki La Digue i bizin. La, minis parey inn dir limem, li inn vwar enn pli bon apersi lor sitiasion La Digue, e parey ti dir, sa ti zis enn vizit familiarizasion. La, lane prosenn, li ava fer bann vizit pli detaye, kot li ava zwenn bann diferan departman pli spesifik, kot li ava ouver kiksoz, elarzi kiksoz pou vwar pli bien kwa ki'nn gagn fer, e kwa ki nou bizin mentenir, e kwa ki nou bizin sanze pou fer sitiasion La Digue ameliore, vinn pli bien. Minis ti osi vizit baby gym La Passe, kot bann zanfan anba 5 an i servi pou zot devlopman, e lakaz dimoun aze L'Union. Apre sa, minis Zialor ti al lor Praslin, ti akonpagne lor sa vizit avek manm elekte de distrik lor sa zil, Wavel Woodcock e Churchill Gill. Lor Praslin, ena tou fasilite spor an plas, me pa tou ki lor standar ki merite. Minis pou Lazenes, Spor e Lafami inn vizit Stad Amitie e bann fasilite spor Grand Anse pou konn bann defi ki bann zenn pe fer fas avek, parey enn mank lekipman. Manm elekte pou distrik Grand Anse, Wavel Woodcock, i dir ki ena demann pou devlop plis fasilite pou bann zenn kapav servi. Parey nou'nn vizit Water Sports Centre, ki enn landrwa kot boukou bann atlet lanmer ozordi Sesel, bann meyer atlet, windsurfing, bann lezot water sport, i sorti Praslin. Me selman napa ase lankadreman pou zot, i mank lekipman pou zot. Enn kantite kiksoz i manke pou ed sa bann zenn devlope. E sa i bann kiksoz ki nou'nn diskite, ki mo krwar minis e sa gouvernman zot anvi met lanfaz lor la pou ede devlop sirtou water sport kot i konsern Zil Pros, Praslin avek La Digue. E osi enn de bann landrwa, parey laplenn ki nou ena Grand Anse Praslin, demann fer enpe travay lor la. E osi lezot bann fasilite, parey nou'nn al get Stad Amitie, ki nou bizin, ki neseser, ki gagn maintain de fason pli meyer, e ki ena bann lezot fasilite osi ki neseser pou nou mete, pou ed devlop bann lekip, bann atlet, bann sportsman lor Praslin. Kot Stad Amitie, ena enn gym e dortwar pou bann atlet ki sorti Mahé oubien La Digue. Minis ti gagn plis explikasion lor ki manier sa landrwa i marse. Lor kote Baie Ste Anne, minis inn vizit biro SNYC, kot inn koz avek bann travayer pou konn enpe zot fason travay. Inn osi vwar kondision basin naze ki ena dan sa distrik e i dir ki i satisfe avek lamazorite fasilite spor, me ena ki pa'nn gagn bien mentenir. Pou dir ou laverite, mo krwar ena linfrastriktir ki'nn gagn fer. Selman dan lot kote, pou mentenir sa bann linfrastriktir, sa enn defi. Mo krwar i enn gro defi mem, letan ou pe regard dan leta, sirtou La Digue, sirtou La Digue, sa bann linfrastriktir ki vreman deplorab. E lor Praslin osi, ena enpe defi. Mo pa kone, petet ki lanfaz inn gagn met plis lor Mahé, nou ava regarde. Be samem sa bann zofisie inn monte ozordi pou nou kapav regarde. E ena bann kiksoz ki nou kapav rezoud enpe vitman deswit la, ki nou bizin kapav pran bann desizion. Dan toulede distrik, minis ti vizit de fami avek dezabilite, kot inn konn enn tipe lor bann problem ki zot fer fas avek. Manm elekte pou distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, li dir ki minis inn kapav vwar sitiasion bann fami. Nou'nn vizit de lakour, anefe, enn kot madam Suzanne Lesperance, ki ena enn zanfan dezabilite, enn garson, 32 an, li dan wheelchair. E apre, nou'nn vizit enn lot fami, Léon, ankor, ki ena enn lot garson ki bedridden. E anefe, minis inn kapav vwar pou limem sitiasion mannyer i ete. E anmemtan, li pe panse ki i devret ena enn lot fason ki sa bann fami gagn siporte. Apre sa vizit, minis inn dir ki li dan enn pli bon pozision pou kone ki Pralen ek La Digue i bizin. Mo krwar mo pli gro dezapwintman avek sa vizit la, i bann fami dezabilite ki mo'nn al vwar. Sirtou ki mannyer zot inn gagn trete, akoz zot bann ki la, zot tou ki nou al regarde, zot ki ena ki zot kapav fer. Ena de bout dezapwintman ki mo pou anvi exprime. Enn, se lintere avek tou bann diferan departman konserne pou zot kapav ed sa bann dimoun. Akoz tir dezabilite de kote, zot bann Seselwa, sa bann kiksoz nou pe al rektifie bien, bien boner pou nou kapav fer sir ki sa bann dimoun zot osi, zot drwa konstitisionel i gagn respekte, zot kapav epanouir parey ninport ki dimoun. Lor kote elderly, mo pou dir i pa mal. I ena renovasion definitivman ki bizin gagn fer, akoz sa bann home, sa bann letan fer, depi ler inn fer, mo krwar nou bizin prezan upgrade li. Enn drayver zom 19 an avek son pasaze, enn lot zom aze 29 an ki reste Perseverance, inn gagn trete apre gagn large swivan enn aksidan dan Zemerot, sa landrwa bien koni kouma Koto Laflit, an desandan sorti Vilaz Pascal, dan distrik Beau Vallon. Dapre drayver, li ti sorti dan direksion Sin-Lwi pe desann Beau Vallon, ler li ti perdi kontrol son loto ki ti kit sime e tom anba kot enn lakaz. Dapre rapor, sa aksidan ti ariv inpe letan apre minwi. Lapolis pe fer lanket dan sa ka. Lapolis pe osi fer lanket dan enn ka kot enn zom Barbarons inn pik enn garson 19 an kot biro ladministrasion distrik Grand Anse Mahé, landrwa kot zot ti ale pou zot gagn metadonn bomatin. Sa garson 19 an ti gagn transporte sant lasante Anse Boileau e pli tar gagn refer lopital Sesel pou latansion medikal. Dapre rapor, sa pike avek enn zouti pwint i dan lerin kote gos sa viktim. Sa linsidan ti gagn raporte avek lapolis ver 8 er bomatin. Lakour Siprem inn zize ki prosekision i ena enn ka kont sink Somalien ki sispe dan enn latak pirat kont enn bato lapes koreen lane pase. Sa zafer pou retourn ankour Lindi. Avoka ladefans ti'nn prezant enn soumision ki prosekision napa ase levidans pou prouve ki ti ena enn ka latak pirat. Me ziz Gustave Dodin, dan son zizman ozordi, inn dir ki i ena ase levidans. Avoka ladefans, Joël Camille, inn dir i bizin pas lor sa zizman bien pou ki letan zot retourn ankour Lindi, zot a pran desizion si pou reste trankil oubien ki kalite defans zot pou prezante. Dapre lafors naval Linion Eropeen ki pe lit kont latak piratri dan Losean Indien, sa linsidan ti koumans le 19 avril lane pase, letan sink sispe pirat ti pran kontrol enn dhow Yemeni andeor lakot Somali. De zour apre, zot ti servi sa dhow kouma enn baz pou atak bato lapes koreen Edria, 280 mil notik andeor lakot Somali. Enn latak ki sa bato koreen ti reisi sape. E swivan rapor sa latak, bato EUNAVFOR ISPS Navara ti al dan sa zanmirant de zour apre sa latak, intersepte sa dhow, aret sa sink sispe e liber 23 otaz ki ti abor. EUNAVFOR Somalia Operation Atalanta ti transfer sa bann sispe isi lane pase mem, anba enn lagreman transfer ant Sesel e Linion Eropeen avek sipor Biro Nasion Zini ki lit kont drog e krim, UNODC. Nou retourn lor enn size nasional. Avek sa lanbians Nwel ki pe aprose, boukou distrik inn organiz bann aktivite e osi gagn dekore avek enn variete materyo resikle sa Nwel. Kot sant kominoter Roche Caiman, bann zabitan ti pe fini organiz landrwa pou lafet Nwel ki pe aprose, e pou egey zot, ti ena enn group dimoun sa distrik ki ti pe sant bann carols pou met bann dimoun dan sa kominote dan lanbians. Nou lekip ti osi pas dan enn de distrik pou vwar inpe lanbians pou sa moman festivite. Laplipar sa bann distrik inn servi bann materyo resikle pou fer zot dekorasion Nwel. Koumsa, mo'nn arive, estim mwa koumsa. Mo'nn pran lavi manier li arive. Mo'nn war rezon pou kontigne. Malgre lavi pa sitan fasil, mo'nn prefere koul zis avek mwa. Mo'nn apresie ou mantalite, mo vwar lavenir dan ou lizie. Sa kad Nwel ki ou'nn anvoy pou mwa, wi, li vreman zoli. Sa bann parol ki ou'nn ekri ladan, li tous mwa o profon. Mo konn inn pran ou boukou letan pou swazir zis sa enn. Parmi tou sa kantite kad, ou'nn vreman fer enn bon swa. Dir mwa si ou santi parey ler ou lir sa ki pou mwa. Seri, dir mwa laverite, fer sa Nwel enn sikse. Ou konn tre bien mo santimantal, sirtou letan lafet Nwel. Sa inn grave dan mo natir ziska mo dernie zour. Sa i montre ki malgre ki pei dan enn kriz ekonomik, olie aste materyo nef pou fer dekorasion, nou touzour kapav ranplas zot par bann vie lobze ki trouve inpe partou dan lanvironnman. Mem si dimoun i kontan koze, mem si dimoun i kontan blame, mem si dimoun i kontan kraze, zot a mont lor nou, zot a kit nou lamem. E parey nou kapav vwar, sa bann dekorasion e lalimier Nwel dan bann distrik i tre zoli. E dan lakour ou osi, si ou'nn dekor ou lakaz e anvi partaz sa avek nou, ou kapav anvoy portre oubien enn ti video 15 segonn ki ou'nn filme lor nimero WhatsApp Lasal Nouvel, e sa i 2 82 34 79. Fode ou bann zimaz inn fini ariv kot nou avan milie lazourne apredime zedi le 24 desam. E SBC pou pas enn montaz dan Nouvel Aswar zedi mem, le 24 desam. E lor kote spor, ti ena sef exekitif Konsey Nasional pou Spor, Msye Jean Larue, ki'nn lans enn lapel pou bann siporter ki vinn regard bann spor pou pran plis zot responsabilite an sa ki konsern bann regilasion ki'nn met an plas kont propagasion viris COVID-19. Msye Larue inn dir ki dezapwinte avek konportman sertin siporter, sirtou kot Stad Linite pandan bann match foutbol. Ozordi, spor inn koumanse avek spektater, apre enn bonpe letan ki bann federasion, bann lasosiasion inn demann nou, ansam avek bann lasosiasion respektif e ansam avek Minister Lasante, nou fer desizion pou nou amenn spektater. Me ozordi, nou'nn war, nou pe remarke osi pou dir bann spektater pa pe respekte social distancing, physical distancing, si ou le. E apre tou sa bann marke ki nou'nn marke, bann distans ki nou'nn dir zot, zot pa pe respekte. E prezan, NSC ki responsab bann fasilite, nou mesaz i kler. Nou pe demann tou bann lasosiasion, federasion pou fer sir ki zot bann spektater i respekte sa bann regleman ki NSC ek Minister Lasante sirtou inn mete. Dezieman, bann spektater, nou pe demann zot osi pou respekte sa bann regleman. Trwaziem, bann klib oubien bann tim, nou pe demann zot pou ena enn zofisie oubien de zofisie ki la pou ed zot bann manm piblik oubien zot bann siporter pou respekte sa bann regleman. Akoz si tousala pa marse, nou pou napa swa, se ki nou pou bizin retourn an aryer pou kot napa spor avek spektater. So nou pe demann zot pou respekte, akoz ozordi nou konnen sitiasion ki nou ladan. Nou pe, koumsi sa zafer Covid pa pe ameliore. Alor spor osi, nou bizin zwe nou rol, pran nou tou nou responsabilite. Se sa mesaz ki nou pe pase ozordi. Anou revwar bann gran tit sa biltin aprezan. Premie lo vaksin Covid-19 i ariv dan pei ozordi e bann linspekter lasante inn pas dan bann magazin an vil pou verifie si dimoun i respekte mezir lasante pou Covid-19. Gouverner Labank Santral inn anonse ki polisi moneter pou sa prosin 3 mwa pou reste parey, anvi sitiasion lekonomi pei e devlopman internasional. Bann letablisman ki ena license bar pou aprezan kapav akomod bann band, me anba sertin kondision, tel ki linplimantasion bann gidans lasante piblik e kontrol tapaz. Komite pou reform lalwa zanfan i ekspekte prezant enn proze de lwa avek Lasanble Nasional avek bi ranplas lalwa aktiel ki konsern labi seksiel dan kod penal. E gran tit inn amenn nou alafin sa biltin pou ozordi. Mersi pou ou ki'nn swiv biltin e bonn kontiniasion pou swiv larestan program.